Mana kehang karon ke lalo je non het jong NCST pen notice pilo haplong dimasa umrangso problem je umrangso cement factory Farman Karbin dimasa autonomous council 9,000 bighas adani fan PPJ fan kabor ido lapen latung survey dobom laso survey dobom pen haladak organization atum social organization atum KSF chenglong SKF chenglong kaprek organization to protest do bom lo laso protest heklong pen dilitum IPP tum humri lo IPP tum humri pen alang litum matching y pen dilitum alang litum alam and pen dilitum NCST long file laso ke file long ke haladak umrangso local umrangso long alang lit Rahul Teron Marcos Teron lapen ke kadu ke haladak alang litum marisang ho tum matching y sing pen Rahul Teron amen lapen ke dilitum mahin pen ke Samuel Rongpi la bahini amen pen alang litum bahini amen pen dilitum petition pilo NCST long laso petition ki pia teng pen to non ke ba to gidam tang 2000 la 13 June ani notification nang lelo NCST pen council hab DC pa di mahaso DC pa nang lelo la pen hal bang ke action taken report nang litum kaduk weta report ke long ta hailo la pen long et lo ta hailo long et lo lasi nilitum non ki pudang bang ke hala dak chot gali hala solong leta lesi nili tumpu berang ke hala di da karbing long tala son thol lo hala BTD tala son thol lo BTD long ta adani bhansi 3000 bighas thermal power project apan hala dakta pilo ठीक la sona taxi karbing long ta solar men pen pilo 18000 bigha la phot ako hala dak west karbing long amri constituency long stame 3000 bighas storm palm project aparman hala dak kame pitulo 9,000 megawatts Farman karen Farman hala takta pilo EPDCL lapen green co fan pilo dake kipi ke EPDCL fan kipsi kipi lapen ke la EPDCL ba aku green co fan handover laso a project amen pen lalo lasi aku puthot aku bangthuna ilitum dak karbing long loke aku CBG compressed biogas amen pen latung tudam tang 12 June chiklo chitok lo agreement chitok lo 4,000 acres laso 4,000 acres bangke lake bap se eji busipu बाके तलाता निंकान थोंकेप अफरमान लादुल लाहिलो लातुम के मांके ना 4,000 पेन 5,000 बिगास के हांके ता काउंसिलर्स और नॉन बांके 4,000 एकड़ सी लातुम पिलो ऑलमोस्ट 12,000 बिगास पिलो ला बांके कंप्रेस बायोगैस फान लातुम के नहीं के 1 लाख बिघा पसी पुडा तो 1 लाख बिघा लगे होते इते वर्तमान लातुम नॉन बांके नॉन बात के लातुम फान 4,000 एकड़ सी पिलो तार माने 12,000 बिघा पिलो लासी नीलितुम पुई बांके ला 12,000 बिघा 18,000 बिघा लासोना बांके नीलितुम के लाके स्टेट गवर्नमेंट तुम इसी लाके आसाम एडवांटेज 2.0 लासो आप पैकेज लाहे के लासो पैकेज बांसी नॉन बांके डाक दिमासा बीटीडी लापेन कार्बिंग लोंग लासी नांगहर कुबलो तार माने डाक आलोंग लेपेंसी आसाम सरकार अतुम state government atum la so apreng chitu ifan 1,75,000 crore la so apreng chitu ye fancy la tung bake la elite tum fan tribal atum fan tribal along le la ki thom address ke par ase amek bi lord la si la so bang elite tum council la ke thom council da matha persik pik nang ji la so matha persik se pote elite tum along le la silu na hob gaji la si elite tum ka abha leaders tum bang ke development nang nema development wanang nema pu elite tum development ke kupisi nang ne development nang ji development ke elite tum dang beji lasi development la sona destructive development menang ne je elite tum along le bondok tipi set up development ba kenang ne lasi lang na bangke council sordak bangke la analong le chipi de pen 12,000 bigha CBG pharma chipi de pen 6 crore saji gelong du nekan si council ala non CBG tum Ambani tum Mukesh Ambani tum pi ke 4,000 rupees per bigha si alang tum dak ketok lasi elite tum kama thaneng idopik lasi non la social organization tum silent social organization atum apan nili arjung tum do karbing long along pe dimasa la pen ke BTD la along la social organization so called the social organization atum silent people lo who people sit do clip lo la sili tum matha me la pe political parties tum me abha political parties tum me do clip people lo who people sit do clip lo la sili tum arjung me Lasinili Assam Sarkar aphan batai chunilo to had press conference dota pulo jen nilitu karbing long di mahasa along le phan nanglitum bondok kipi phan bangke teng ne non mortgage kipi pen nanglitum loan enri la pen nilitum nanglitum lake violation bangke nang claim ri lake 6 area osi ab to had takipulo
Lasi non head nilitum la ADB afan bustame nilitum fan bang pawidro lo. Laso fan ka pawidro bang fan sa nilitum ko pipine ke claim nilitum Philippines lawan ko pisa person pen nilitum claim Philippines lawan palipen alang litum fan hang pen CRP tum fan bang compliance review panel tum amina spot bang lo 18 pen 19 March ani alang litum dak ne inquiry bang la so inquiry teng report ben government of India fan alang tum report pilo board of ADB board long ta pilo laso report based on that report laso report ki PPNC alang itu 23 Mei ani bangke ADB itu ban cipulo jadi itu la bangke cancel pu government India ADB wing itu division itu bangke se cancel that lah lasi non anta laso solar aput hake non anta long le bangke APDCL pen council sort cibidro delang se cancel selang laso palong leke allotment ipitang entity si dolang lasi nilitum pu bangke laso long leta konsil tum prabjin pen cibidru non tapi prabjin baca cancel non lasi daun ke ramtang nalitum pan notis nang pilo laso notis ateng NCST pen notis nang pilo laso notis ateng pulote nalitum pan cikloyon cikloyon ni aporang pilo laso cikloyon ni aporang nalitum kopi ma reply jipinon tapi kan nalitum laso ci reply along nalitum litum cancel lo arretar ta cilo dunai kali pulot nalitum mohon citara kami mei nalitum gomat hakela CBG council gomat hakela CBG ta hala daksi nalitum ke poni pusin nalitum rosar tumban kapre rosar pen belek organisasi atau pan nalitum hang pen cingwai cingsai lin pen ditum lahai tempo nahok pen me poitang pan wan po la pen ke solar bang bibek pu nalitum lahai jeep ke kuri bang nang dilu laso jeep bang nalitum laso erogen kamatha bang kanang litum iri not ington labon karbi farman karbing long lepot lagi karbi chot kali lo karbing long lepot la bang kar ala mama la long le malika long pati damret pati klemret sekimilo right thank you